Utyo nakhusimile nabi uli khubona nakalondo efe ibwamanyanga mulilo gwadubukile esi kuganikila mu studio ne kuli kwambasa kuti nga isi Ivan Masawale tichambasa ati kale minister asoka manya ila kwa butulo niyo kisobozese bibunyala kubanga baenzeresa mu mazima era mu butufu bwene kutsa kina kikulu chaza mumoni kusonga iyambagali gamabati gano. Ivan Tseveni yaloma ati Paul kichagendere bulayi. Sinazira masawiche saloma semba nakoma no kuli ni history, kuli ni history ba li many minister onyoire khotsa mujera. We have a history of how this country is operated. Wabonenga kimize kiri mulina kunakhabisa nama khubowa khuli shabere khulwe khuboyo mukiso shafe ne khwamanya ibintu ebyo singa bikholi even before the Mukhwezi, the Mukula, the Bukenya. There have been a lot of people, even the Kazindas and the group who have been in public office. There is a history of how things operate, that whenever someone has been convicted nga ashiri minister, abe nga ashiri muchifani shiri ashiri minister we shitundu, a compromising situation. Ni iso retiringa kuba nga ba minister bezi babayira muchaji mu court unano mba ikile muboye ni kila bakhafuna shiba shibonerezo shibetso kila mwezi wa ne mwaka nasoka retiringa no aha kile mubo yefwe kusikikana kuruza ho ayo yuwakanire alenga abantu bamfana kimisango kikirimo kimisango kiriyo mifiti yugeze kuri ni kubatolinga amara nga bamunyolenga ali kumusango awone bahaburo barayita yaringa bamaza muri ya aharita yaringa ayo yakanira muchifani ani abantu bese Museveni akani sai ni gutsira kumakambiranga nikakana namo kusomera Anti Corruption Act ewa mu nomera penal code ni tribune. Please read them. Bantu bamenye sina shezi kokanika baga upon conviction. Upon conviction, it's not upon conviction. Ne wanted good procedure ikotira omuntu bayini kunya ku investigating. Investigations are compromised by the status. Newe ba defendants ana bana ba complainants mu musango wawulira obaraising issue bali because he is still a minister wa failing ku finding this information. Kama bali kanyole bwena misindwa seri kuli ne bujulizi bubuli everywhere mbawe sindi sindo bali biri mu office wewe no ebitandi basaba omukulu kitutu ni maina ndutu ba stepping down era bikala moja basula bashitandikiro nga bakiza ikala moja kwaganisa kokasi ikala moja kokasi ikala parliament yasaba abani yaba stepping down ba minister nga niye kimizi around Feb ashenyola shirishe bawe yakusaba kwawe nese shesingo bwe ni government yakoreshe sibanga by public outcry kile wina yabamusanyisiye mungeri kyakanya bashi mukanitenga mukanekera fe bakisu ku minister wefe ne bakala mojo mufu kamabati wa mukanekera mu kifanyi nenga mukano kamales about the remedies. Murambira under procedure. There are other things. Leadership code of conduct is standard for all, but the act works on public servants. Yes. There are parameters zirusali nambo eyobokesa lyatswatswani. Chilinga muhawe sisa komuninga vice president. Nenga kale shifa mutandika muliye nobwekesa muri minister mujera. Nina shiri minister karamu. Of course shimayisa linamba ishiri mubizi. It undermines ni bantu babula fiye our diplomatic undermine the credibility ya no, our diplomatic image is undermined. It never applies. Okay, kwaganike ku procedure issue Ivan Tseveni nenga nakuganika kusonga yikubona ya justice is served. Is it mukusira kwa according to the status quo? Wambasa magambe gali kutamba bulayinga gali chenkanyekanye namwe because at the moment kwabone umuntu uli implicated batu bali implicated bagali ne batu besikubone mu dog ingolobe babere batu babiri. So secretary was not. Yes, exactly. Ivan Tseveni ngana kuna nika nawe wambasa justice nokuza kugibone namwe izendi hembona ina maintaining a status yange kubona mu dog ingolobe ina maintaining a status yange wabone equation ino yaberewo nabi huwa maluna huru nga buli mundu amare balolelera minister balikhire babandu babandi seri aringa nengiri aringa nti wabone oyuno ali minister. And niye uli umukhulu we office yeye docket yeyo. Vice president akhola. Lindano esengene ku minister we bakamabati, minister isi bawambile. Minister akanira kwiba amabati achikwiba. Sibakebera kuna ku office ye vice president ye prime minister. Supervising. Arizeke welinde sengani arikira khemba bolera nandi inga walolelele mubutufu bubwene sayi. Nga bebele sisindu uza mundu isi balomani niye uwibile bo nga batsile ku minister yuno. By the way, ne amayo akhubola ani nawe ina yaeba ni nawe ina ine mwakho na ina ine mwakho babandu besi khamula mulina bakhali bali mukoti. Honorable Rebecca Kadaga inga abukula kamasobo kamabati alusa documents tsesi bamwera kamabati iraka tsaraiminga ni kamabati kakamba mu office ye minister wo Karamoja mbo agosa mabati linde ko awenolawo aringa inga bakaraimingire bamureba ne kamabati kano wakafuna wakakholela atawokesa ingonga bara kunano kumasomero akabira kamasomero kwanza minister okundi kwanza muna kwanza ona banja na yafukiza ali kamabati kanu bituvu isebakamba sibekanat amali kamabati kanu bakamba agakola machine kamabati ni yahasoka kobasa ingolo baida wengolo barakira ali bakobose bote nabe baba bakaba kamabati bakobose nebone ingolo bena vice president alomari I was deputy era sifukirizibwa kuku defending kubanga lwesina kile noment you know nga bamwele asanyinga kamabati kutya Ikaramoja mbo ari inga asanyinga kamabati kutya Ikaramoja bamwele kamabati niye kamabati kano inga akirase wakile hukabaka kababandu isasi manya aba explanation zina huba kaba kamabati tambo imboga nga yolile bamufumbule nalomali nekawaho nawe alikila kumusanga kwezi habakana answering bahuwa kamabati ukabile babandu na moyire Karamoja ari sunyala walumulu kunabani prime minister vice president ni babandu babandi mukoti bose habanze question habanze linga kumusanga ko yuyu yotsa asayininga kamabati. The question is who was the signatory? Kulugura mbise mbere yekituti yokhwekesa khuli shilinga shitandikhile sherefu ubufu muli nambwe lino abana abalambisa tsi office government zakhutandikhila khu kitutu abe khwangala makhukhule busa mu covid obona bibi khwangala makhukhule busa mu tsingurure tse bududu khwatiyo bidomola bye bududu amuria ni bufu bidomola bye bili amuria ni bufu byabako mawulire mwashiandikho kha new vision mukhobere mu covid yamubone bininga byechendile khwatiyo ni nabakyo million 8 muli nambwa ino so kananga khukanikha khubini ebi khwanyowa khwaloma khukhala kitutu nga niyo munu unyoyile abose there is a culture ne kamani kesi bamurerekho chengu ni muburangirisi shesi bana bali public outcry Museveni khakodya khawakhamanya bulayi akhupisa mutu yali yombo mwawe yeyo ne yabiro libanga mukhati ne kitutu amukubuse mu government nga bala abose bakholile Bukenya's presidential advice walole Jim Muhwezi sayi minister of security Mukula is a vice chairman we NRM batsakwe katane kubakula so kwangereyo bantu bahamba ko tsifambo otafire bahamba ko tsifamu tse government abone Ivan Masawi mutu ngakulangira ati ulumwifi inyangino ni status yo abone agwatirwa amfane bulayitire kakubula Ivan akaba bizukulu biyo bakabalangi bati nebuli nambwa lino mubenga shikundu nga bahambile mutwela mushikundu mwafukirisana muliwe nga bakhwambile okhalomoyo khuba ninawe usila abo kumefeke khutsa khutasi ne banga khupa balie banga khuru wabonekha abefu bafana balie buna buwalasi banga mupa balie nakanikha amabashe bese banabo nibo abefu bese khuli nabo muli nambwa banga mupa balie sikakhuloma khuri babandu uli honorable Kitutu niyo sokhele khukhwibata tawe sai buli mundu isi bali namanyire ndi sai siri bali bala iwe bala besi bamwe balakhano mulimo Gilbert Bukenya sebamwamba bamuloma buso ne bakobola mu government aishobokho bubi Gilbert Bukenya ali mu government is a senior presidential advisor when you look at akaye Jim Muhwezi eba bujesiri aba mbone Museveni siribali ngomwana wonekile sindu mbali oyo washirusire bulayi asala abefi. Washirusile bulayi. Mwana alikho nekhasango khesakholile newakhasolovingile wakila salomo no, but this person abele strength yewe bele should basinga khunuli weaknesses. Washirusile. Khuloma khuli sayi Honorable Correct Kitutu ise simbona sayi ingarure mabusa abeshe simbona akanye bamukobose mu government lwashina kile. Babone alo wa test ya ngo. Sinakile mubole jezi bakhole mistake yongene khubukula Honorable Kitutu wamura mu ministry muna ye hali yeweza akhasalila ngaba mu ministry ye energy ni nani. Ambasa ubufu muri ministry amwe mu environment asavinga bulayi. Shimaisa abe bini mayo kama bata abe mayo kila kama bata abe mu environment kilo bala makula ali sayi abe kama bati mayo kila abo mulaya ayo abone sibintu biri wena. Minister Mary Kitutu imbugere suganikireko bamutere ku kitambala kibuwifi. Niyo mwena asilimbire. Katane nikunywa era wabone nga alikugendera imbire mumoni imbire mumoni umutunga kakola ku musango sage munalo kindi ukola imbire mumoni da kubanga yokola ku musango. Papa Paulo kilo wabone ngeisa yokoshirosom ali ngokana bintu bibesako ne kubimbirire ibintu tawe. Kile ngubo yeni linambwa lili serious ya kama nambwe nga Malaysia, Singapore munu fana alisho ulomo lundo ko kamagambira nefa government yefe yana kubikha abefe ukhalo mufu woloterera. Nenga chakikolere bubi kubanga minister yu wa NRM imire mudoko ngagwatide uniform ya NRM kada wigamani na agwatire bya yero ate ahabaza isa alisa akwalira yeye ngene fumu wesa alikuwa aganisa isi ati bakada ba NRM, this is how we do. Naho bubufu buli muno nga baambire mutwera akanyikha amabasho asira bamupa kamabale ne basho batsani byesi bebile. Niye mu bintu bino byetsa namo shezindike ngana kusyambe bulayi ngana kusyambe bulayi kuli tipo ibinga zilinga zitatu sizokhererala kumusango kwesi honore bakhola kuli kumubi mbo ye point ye seso point ikhola khabili point ikhola khabili kama kambira hakatsanganika kanibwa izindu zikhola khataru ife bakiso bukhabira mu feeling nabe kuli wewe wefwete muifu mba muifu mulayi abe abo feeling ayo bawo muifu mulayi. Badomere kubira mu wewe kupira tu oni okuloma bamukomose mu government bamu aba ministry ye environment nga shalo mufi ayo mu environment akhali kukwiba kamabati ayo mu environment shabo mufi. Seven gano kubole kisemba gana minister kale baki handling le batene issue minister asigalenga minister asa atule kuyime kwa abutulo nyono bafunu umuntu gundi namwe wambasa ko iliwo shesi mu makambira balanga bali sub judice. Yes. Sub judice maise songa ili mu makambira obeli mu court. Yes. Ifwefe nga babandu sikwakhakhwabikaneka mona abiti izi nyana informing court on what to decide it nezinge court kumukambe khalawo yalomeri honorable bamunyolanga bitufu abo muifu mbo amala batali basoma anti corruption act 2009 izi nama kusomera na about penalties bambali bamubaninga from politics. Of course singa mubaninga it is okay nga kama kambira kala kile seri, but for now gokolo moli khalali signing nga khali kunyolebwa nga ali guilty kubanga is not proven, she is not proven guilty, she is not proven guilty so, as a suspect mbo singa nyolebwa nga ali guilty awo kama kambira ka applying aga there's aizi kulomerano everything has gone on rightly buli sindu kesi following kama kambira erenga na buzima Yoweri Museveni ngendra na buzima Yoweri Museveni inga na buzima Yoweri Museveni ayetirira wabone akana buzima abebire basha aiza bwala DC. Uyuno mulebe yunali mu Rwanda olundi mbo lwese embasari kuna izendi independent nenga aiza bwala DC na mbone president abera right yabo wese abera wrong on this point buli mundu amala ali right ni kuku including ala inge FA izo ngidu daire report ukuli ni RDC na misi anga bambere bwa RDC mbwa kani nze ikidudu ko na ile report RDC bambere bwa RDC RDC ashiri ni kamali mzee ikidudu abo na ashiri ni kamali mukulize katane nasibira byambaso benye nenga nireko kikolera bubinga neti funeko mayi ano kinana dala iba kaiji bajimire naye mayi kaisi nga naye ni kutu muzumu kubira kasimeze era na yakuboleko imira ati na kusonga zesa gikuza mu baya haiza te muikina ni ya rumundu mukani humula inabi namanye na azo ni packing the truth azo kubola kamazima kamene ngene hakati ukakutusa byamba sadaka kusube tawe haiza kenze mula zumukubirise mu mayi iba kaiji eze na yabole ko batu kuchesa mwanya na bibakubone. Kene. Yes. Imbuge kindi kene khwile. Kale sengana khukusibulile nenga tutulete mai iva kaija. So balikubona Nakalonda ife bamanyanga mbasima kubanga mwakwidubasire bilikuza mumo ni mwinambo mulikubironderera era fesi na fena kulukuza kubirondere iwongo kitu kibi nabi era kyakusiri nabi mugongo nga bamasaba ni batu bili nambo Uganda kola byose besugana kubona kuti kulwanisa iwongo byose niyo kagira na kwikala no kukubayamba kubona nga kulwanisa iwongo kitu kirai ikuwa kifananye kibi nga batu bamasaba neka kuza kumulemo kafiji gobele kirose ni program yefu mukisa chikabi nga nakuleta ko Eva Kaiji kwa misironko neze abeko nebyesa aganika ko kusonga girikuza mumone kakugobole.